Munisípiu Ainaro selebra loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 21, liuhusi hasa'e bandeira RDTL ho simplesmente sein diskursu ruma. Ho razaun tanba iha loron ne'ebé hanesan, hala'o mós atribuisaun materiais boletim de votus ba sentru votasaun sira iha kada suku no aldeia sira ne'ebé eziste iha munisípiu Ainaro. Administradór Munisípiu Ainaro, Leovigildo do Amaral, hato'o informasaun ne'e iha selebrasaun simples loron restaurasaun independénsia ba dala 21 iha Ainaro, sábadu, loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Administradór Leovigildo rekoñese atividade selebrasaun restaurasaun independénsia tinan ne'e diferente tebes ho tinan hirak ba kotuk, tanba sei hala'o mós eleisaun parlamentár. Tanba ne'e, nia husu ba komunidade munisípiu Ainaro tomak atu partisipa ativu iha eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese aban domingu, loron 21, hodi kria pás, estabilidade iha Ainaro. Hotu ba serimónia ida ohin, komemorasaun restaurasaun 20 de maio 2021, 23 nian, ba dala 21, la iha diskursu, tanba iha atividade distribuisaun materiais eleisaun nian, sensitivu no mós sensitivu. Tanba ne'e mak diskursu la iha husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Tanba ne'e mak ita halo serimónia ne'ebé simples de'it. Simples de'it, ita haree katak atividade ida 20 de maio 2023 ne'e la hanesan ho atividade 20 de maio liubá tinan. Enkuantu tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, partisipa iha serimónia ne'e maka Autoridade Protesaun Sivíl, Amu Pároku Ainaro, Padre Armindo Brito, no hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Ainaro, inklui estudante sira husi Eskola Santa Maria Ainaro. Husi Munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.